researcher atum ta do. Ane neli abang ke religion akam si orong amatsi lahai si paphudam nangkok tilo kacharli pen abang kalidet amat. Hala kesar sar atum along nangkethan ketokdun long ateng Mosora pu along abang Karbi. Haladak ke Karbi aso Karbak aso pusita Mosora vek along abang ke Karbi pen kacherap abang ke neli klardak pen ningje ingtung. Lapen ke ako Thekar along. Halahai along abang ke karkli anatsi phodam rong apotsi. Halaso along pen abang ke ingthum ponpedet si akemeji pusi neli ke labang ke paklang ponpo. Athema Mosora abang ke lake isi culture anatsi kedam. Hala abang ke. Lapen ako Thekar ta lata isi worship anatsi kedam. Monit atum paper pi-o neli thekdun long longlo. Sitame halahai along abang ke Karbi pu along kacherapdun abang ke, labang ke Lutchin alongsi kacherapdun do. Nangtum ta research lo putangte la research form do kenangsot mati di ho. Lutchin odong laso, ilitum Karbi atum ke so-arlo atum ke mane arnam aphan artong dedet mati ho. Ako sopinso ta non neli ta risomar lang pulotangte neli ta neli piso bentik ta kesi choklik detji ke ho. Neli pu atum nangpidun bom tahai neli jongjong pe arphe lo. Amatsi Honghari adhorom atum abang ke paphi lo. Tame neli dhorom alam le keningje dam kali, je ilitum abang ke ketok ave, kelang ave. Non la research form dun sitame non pini jo ningkan 11 aphrang nangklem kosonte kethirthi pensi doji pulo. Target pu laso research abang non kalidet po. Non keklem thuji abang ke kachepate dun po non abang. Ta nonsi, non nelitum KKCA pen sitame porom ingpuchok pu ke, paper chipi ta therak pu ke mati ho. Ba Karbi nonsi konat atum adoni kachiri lang pu ta therak meme alam. Sitame ilitum ketong kacharli pine abang ke kadokave paphipik lang. Jongsi kacharli dobomlo pulotangte, ke non la research form dun berma laso mahang pathek kono dak ke. Neli arnisi nangthan pathai, ning nangsamolo. Dak abang lo, go theklonglo, lo klartang. Oh, labang ke ahokpo mene. Neli ahin pen KKCA pen abang neli chedonlo, nangtum anta chedonpo pusi ning thelo. Athema alanglitum president secretary det laso apu ke kedo kali. Nanglitum inuttin abangphutin abangphutin kebi kethi pen Karbi pu kachipu an ke. Ladak dhorom abang ke jati abang ke la. Khei abang ke Karbi pulo po. Kadokave ta pulo la. Dhorom research form nang kacherap. Si neli lamthe, lapu-an si neli pajut kok, kardom.